Maragsakan dagiti umili ti Vintar Ilocos Norte, pakairamanan, dagiti dumaldalyasat iti Bacarra Vintar Road, gapwanan na, ta iti kariti agundaway, ket na imuntaranen ti solar lights, adagito'y tatta, iti mangparparanyag ti rabii, iti nasao a lugar. Daytoy a proyekto, ket kiniddaw ni Mayor Richard Degala, iti opisina ni Ilocos Norte 1st District Congressman Sandro Marcos, asigud namet nga inpaay, isod gapuna nga iti kariti agundaway, ket na imuntardan, aday ti tatta, ti pagyamyamanan, dagiti umili ti Vintar. Napinasunit ti namayan na ti siyerta, idi awan pa ti silaw. Mabuting kambay nga, dagiti tricycle driver akla sir. Paslama, dami kami nga, agdaldalya sa tirabrabyata, awan silaw. Nasip nga itata, apo, magsidawa, kasi nakaran na rin amin, ingad dyan, dari mga tao, baka na seren, ingad to'y. Kit napinasunit sir, ti namayan da, alagit, dakala pa nagyaman mi amin, dati naipan nga silaw inti, igitigal sa dati agpabakara, kada po Sandro, kada po Digala, po Mayor. Dakalo ni pa nagyaman ni sir. Yamanin tayo unay masemento, masilawan, amin nakalkalsada. Kindi so, agjuste ang ngina tayo unay, kin apo Sandro, apo Digala. So, nasaya na napapintasin dat iti ili, napintas unay. So, Ti proyekto a solar lights ni Congressman Sandro Marcos iti Vintar, ket manamnamapay nga umabot iti burdo when welcome ark iti nasao a lugar. Sigon ken ni Mayor Richard Degala, aday iti met itatta ti napalaos nga inapanagyaman, gapwanan na takanayon as suporta ti Congressman kadagiti proyekto apagsayatan dagiti umili ti Vintar. Yes sir, actually dito get nang rugi di 3 weeks ago nga makon-construct dito yan. So naibagatay lang dito idi may isunod toy during the distribution na kadagito may ipapaing pagsayatan dagiti kakailian tayo. Ket detat ko naken kuha ng sir, ang ganda nung ginagawa natin dun sa bypass road, yung pailaw natin dun kung naken kuha na. Tapos detat ko na ano Mayor, gusto mo ba dalhin natin hanggang dito sa Vintar ko na. Ket kunakakit when nga sigo data asino kumati di mangayat ket jak ekspektarin nga pinunduan na adagayang pundo na nga talaga dito nga umay dito pa nakapasilaw nan so mangrugi ti Bacarra agpatingga dito jay bordo so no anti ti pakaabutan jay pundo na yem to no umay nga tawin adu pe dagiti inlatangan ng area nga mapasilawan pay ta dito ti may dito ti may isang gagem na sir, ti pa nakapasilaw kadagiti nasisipnget nga kalkalsada tayo, ti Distrito 1. Yeah, kaya kangro na ti Vintar. Nagyaman pay ni Mayor Degala, ti liderato ni Gobernador Matthew Marcos Manotok, ti kanayon namet, apan ang subsuporta, dagiti dadumapay a proyekto, ti agdama nga administrasyon, ti Vintar Ilocos Norte. Para ti JCQ Online TV Channel, Joey Cordero Kiawit, nagipadamag.